Nangita mi og Japan costume. Pero oh, kani oh. Asa man tangitag Japan ani? Ay nani oh, bukad-bukad. Namoy Japan nga kuan? Costume. Wala. Wala lagi. Lisod pa itaon ning Japan. Hindi ato. Napa rito? Ha? Di man gud kayo kuan ng kuan god. Na ani mga costume. Dato. Japan, Japan, where are you? Namoy Japan nga costume dire? Pang Japan? Wala. Wala na ko ay? Tara. Wala. Ito sa building 4. Dire. Japan, Japan. Hi guys, kapuya ba mangita ning costume oy. Bye bye. Bye bye.